Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattí. Aijja 2025 Julair 31 tarík. Onorar muúntu añí abar házir óiyi, añárar kessú báiyain ókkole añáre sual juab goijjé. Ei hísabe sailin hísabe zetó mazé sual goijjé, tará malumat foóñsibólla de, tará nozané yián zanibólla kucíc gorí de yíanolla bóli añí aijja onorar muúntu házir óiyi. Acá gorí incállah onora fúniba. Te ehón hotá óilde ki bóli hoilé kessú añí aijja yó de kessú mouzu añí onorar muúntu pec goittám sair. Zibá asé añárar Arkanor muhtaram janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire filhál ziyónot asé de íte keéngorí zamanot loi faribó, keéngorí íbare súrai faribó, keéngorí íbar mustakbalor mazé janor hótara asé de óile íbare taháffuz gorá zai faribó, keén keén goillé yián óit fare de, yián uore añí mazid aijja aró boyan goijjúm. Te incállah, Allah ye añáre ze akle selim diyé, añí e akle selim loiyóre, ze ekkán Allah ye buzíbar cókti diyé, buz yián loiyóre, añí daste añárar Rohingya baf bái maa boin ókkol duniyar ze kuna kunar mazé asé, taráre sámne rakíyóre hókkor uore daste kessú sóhi hotá hoói zaiyum buli añí acá gorír. Foóila cúrur mazé hotá kessú nohoibar age túra hotá hoitám sair. Yián ki buli hoilé, Rohingya koumor mamala de siyasot de safarot de insani kuduroti hamdordi ar enkelabi, e sairúa ze cubajat ókkol uggúa koumor tarakkilla buli zorurot, wujudor borkaratilla zorurot. Iínor sombonde hámaha bekkúnottu beci malumat thaón foribó de, zanon foribó de, hók rake de ítar óilde ki Rohingya pablik. Kiyólla? Ze honó neta, ze honó ektivist, ze honó moulovi sáb, ze honó mastor sáb, ze honó juan, ziín niki koumolla decólla ham gorér buli hoór ítara, Arkanor sorzominolla buli ítara sinta fikir gorér, ar ítara Rohingyar hók faibolla buli ítara sinta fikir gorér. Te ei mouzur uore ítara zolani furani loiyóre ítara daste ei gorédde parti ókkolore ítara modot goré. Kiyóre ki honó parti fosón goré, kiyóre honó parti ki fosón nogoré. Yián te insani fitorot hísabe yián táibo, yián te honó zaito no. Te ei hísabe aijja ze hotá añí foóila cúrut hoitám sair, yián ki buli hoilé, rights of information of the public of a nation. Uggúa koumor bútore pablik ottí, awam ókkolottí, koumor sombonde, decor sombonde, zatir sombonde, netar sombonde, siyasot sombonde, ektesadi sombonde, hár jinis sombonde malumat hásil goron, zanon, information tarár hók asé, yián tarár hók. E hók yián Allaye diyé, ar Allah diyé de Kuran ar hádisor matahátot diyóre, duniyaiyo daste kanuni tour uore yiánore ekkán pablikor hók hísabe jawaz karar diyóre alomi elanat de kanun ókkol jari goijjé de re freedom of thoughts, freedom of thinking, freedom of expression, freedom of idea sharing. Endilla hoiyóre gura duniyair mazé ze insani buniyadi kanun buliyóre declaration asé United Nation, tar mane Bainul Akwami Muttahedar, ze insani buniyadi hukukor 30 article asé, karardad asé, ér yó leká asé. Ar endilla somaji, alomi, siyasi, safaroti, ze niki kanun ókkol asé, common sense kanun, inor mazé yó yiánore jawaz karar diyé, yián jaiz asé, yián tarár rights, yián tarár hók. Maincé ítara dibo de no, yáni tarattú already hók asé, tara hók yián loiyóre ze honó information ore ítara zanibar hók raké pablik ókkolottú. Aijja añárar koum aijja eddúr tahátor sárat fori giyói de, 270 bosóror bútore, tar mane zedinottú Arkanor azadi añára hárái felaiyí, ídinottú loitte aijja foijjonto hísab goillé 275 bosór, 270 bosór lóti óiye. Añárar ei koum urujottú zawalot foóñsi giyé de, aijja eto bosóror bútore koum íba ehóno sámaliyóre uçí no fare. Kiyólla? Añárar gulami zehéniyot, añárar jisimor mazé sáraiyot óiyore, añárar mogozor mazé, añárar demagor mazé ziín niki hóraf sintadára ókkol asé, híin goli zon goi zoriya, añára koum ek cómot asé Sunhari zomanar mazé, Mrauk dynasty mazé, 350 bosóror hókumotor baade zowal cúru óiye de íbattú añára ar uçí uçí no fari, ehóno no fari. Toi yiánor main woja óilde ki buli hoilé, añárar koumor ahale elóm, danicwar ókkol, akolmon ókkol, siyasotdan ókkol, fonnawala ókkol, ítara añárar koumot basi kúsi accíl de manúic ziín asé, genocide gorí baade, hótom gorí baade, ítarare awami fikriyat, awam ókkolore de asé zinda dil goríbolla, cuur foida goríbolla, gairot foida goríbolla, gulamir muhálef joddojohod goríbolla buli añárar inde awami honó taharik no sole, honó lidare furafuri kucíc no gore. Ziyánolla buli 274 bosóror mazé 70 bosór foijjonto Bormar andarot táki baade yó elómottú mahárum tákonor zoriya, elóm foitto no de ziyánor zoriya, musolsol de asé zulum tákonor zoriya, añárar maincé lekáfora gorí no fare de etolla buli, añárar manúic de asé ei abostár mazé táki giyé goi, ziyán zulum ottasarore yián Allar hukum buli de asé mani loiyé, sobor estekamot loiyóre de asé zindigire táki giyé goi. Job tolok añárare nosol kuci goríyore, zulum ottasar goríyore, gór duar zalai diyóre, farattú niyalai diyóre, Bangladecór terfalor tole aníyore añárare zoma no gore, etukkún foijjonto de asé añára húcor mazé no accílam. Hotá buzó né? Tóile ehón Bangladecór refuji kemfor mazé 15 lak lóti añárar manúic ehón asé, alhamdulillah. Guna duniyar mazé 50-60 lak de asé asé. Decór bútore 4-5 lak ehón asé. Toi ei abostár mazé añára aijjó zodi endilla furan zomanar kéyal loi táki giyé de óile, sintadára loi táki giyé de óile, añárar mustakbel mazid andárottú andár baade, gulamottú gulam baade, muúmikká zaiyóre théli faribó de, yián honó rasta nái. Ar nizor Rohingya koumor cánahotore kaim gorí, nizor hókukore bahál gorí, nizor zominore azad gorí, baháisiyot Rohingya koum hísabe duniyar muúntu foriso dibolla, thiki tákibolla, endilla honó surotehal dehá no zar. Allar hukum asé, Allaye sailé fare, kintu Allaye endilla hár zonore, zetará Allar nemotor nakodori goríbo, Allaye hoiyé de hotábattara iínore de asé opozit goríbo, afosor mazé ektelaf gorí, yadullahi alal jamaa hoó de koumor uore de asé Allar jamaator uore Allar rahámot saya. Ei zagar mazé jamaat nomadi tofraka hísabe zodi totor bitor óile, iín de asé kamiyabir rasta zai no fare. Te etolla buli añí hoitam saidde, añárattú zodi torokki goitté mone hoilé, añárar pablikore bacuur banan foribó. Añárar awam báiyain ókkol, zetará cótkara 85 bák, 90 bák ocíkkito. Etolla buli cíkkito ar de ocíkkitor modde ki forók asé de yián onora hoi fare de hotá añí no hoiyum. Cíkka tákile uggúa zati hondilla torokki gorí fare, cíkka no tákile uggúa zati hondilla torokki gorí no fare de yián onora bekkúne zano de hotá. Te añára mojbur, añára mozlum, añára mokfur, añárar uore zulum sétom óiye de hísabe, añárattú dil tákileyó, baf mattú dil tákileyó, hálotor uore, takazar uore añárar maincé duniyawi elómo furafuri no fare, dini elómo furafuri furi no fare. Te étolla buli aijja añára elmi salahiyottí mahárum ói giyé de étolla buli. Añára elmi salahiyottí mahárum óile zetará tura mura fonná foijjé, digiri faiyé, murubbi ókkol asé, itará awamire daste, añárar koumore daste, hók adde batelore alok gorí sinaiyóre, hálal adde háramore cíkaiyóre, nizor hókolla adde azadilla joddojod goré de índilla ekkán spirit aiyé fán, koumore mobilaiz gorí no fare de étolla. Tockil goríyóre koumore zeheni toiyari gorí no fare de étolla, añára zehen munjamit óiyore, añára daste gulam ói giyé goi, gulami sifot añárar roge roge goli giyé goi, demage demage goli giyé goi. Étolla añára hono hotá hoilé mottor, yíanore uáñti uáñti añára juab diyóre, e gulami sifot yíanore añára zahér gorí. Ar elóm nai de étolla buli, ziyán galottí yíanore añára hoiyóre, sóiyi adde golotoré no báfiyóre, añára daste mon kiyazi gorí de étolla buli, aijja añárar e surot hal óiye. Te étolla buli, uggúa koum torokki goríbolla, íbar pablik zetará asé, awam zetará asé, ítarattú hámaha, hámaha koumor sombonde, decor sombonde, zatir sombonde, hár jinis malumot toón foribó. Tarattú pablik information toón foribó. Yián óilde ek nombor hotá.